Abinale? Oh, Abinale. Sakapsil abda ganghat thabeng halamate. Scrept mana samna ba gizina na gisa nni akhaini. No, saya. Agak na bai. Habi klik kulan lapyan le budung budung. Budung dang na hayang. Klik kulap phanango. De kas kubling order nang jupsi jo ne. Ro le kon tang abo. Abla, aboy, salam sepido. Oh no! Abire puja. Oof. Nah, aboy baru sepati kan nisir lagi mana? Aku lagi dekat sini. Aboy, jiran dia. Hey, puri jiran tu siapa nak ni? Padi pelai mah budi jangan dong bari na. Iya, boleh. Okan ini kasih sih sebaik. Siri kasih dia oka betul awalnya. Mana nolnya dah. Ini abla bul sia ada okan ini bu. Jangan kisah sebarang dah. Ini kotor pun cikal amat tu dana. Moya thayga chazara kisah okhlone. Baru, nalai, mata saya dah begiya, Islam buat, man buat. Iya, jadi punya ni mana daun sahaja macam mana? Nah, yang cuma sana kisah saya. No, saya mau ni apa kia? Nalai, hamba ni, kapku dah ni dah ni. Dali jangan lupa sok nama apa? Tut, mat, sabra bo dali alu. Abu, Abu. be tahu lah, bawa kuno basin cuma. So, wajib serem dan selas limsi. Zahir, Abu betul zahir aku santam dah kabar. Hai, pergi dulu sampai dah, gende. Aile ya boy, nusa ni banggung. Anggur dong apa sana ya? Ada lima lagi lu pasal lagi lah. Mana mu harus menjaga nama? Dah mana kayak gitu? Ang menjaga mana menjaga wilayah ke? Tunggu, ang menjaga keren dia. Jekono nak semua orang sudah azam kerja. Nih, cakap lebih bisna beri punya dah lebih. Nah, belah Abu, hama aku tu nang lebih tak. Hangde, dawle aku mui je, kini atar lah ha. Bagi usia, gitu gini yang ber. Bagi usia gitu gini. Wow, naik dah apa? Ada bikari daun itu, ampai sekolah dan kak. Musuh saja. Tinggi kurang tak lebih sel. Hasilnya apalah? Siapa dia kini mak? Wih, sadar nak betul? Namanya dong kayang. Cian anak rimba kurang jangan nong terus.
आसलथे खामानिबो मोनला माबो मोनला गोदाव सोराव लामा थामा मा जाबावनो आसोल बिदिजों थार माहाजोनाबो खामानि होनो नालायब्रा नो सानै जागोन लाबोला गरम गरम जाना होनां जागोन खर'फ्रासो सुगुलांला Salah gak dia masuk akal udah. खामानिबो मोननो रोंला हिनजावबो मोननो रोंला ओरैनो रुंगौ लांसिन बायदिसो मोनलांबाय हिनजावखौ मोनबालाय माजों जाहोनो नों मंग्ला हाब बेथ' थारुन माहाजोननि दाहोनासोलै मंग्ला बेथ' थारुन माहाजोननि दाहोनायानो ससे थाबायलांबावदो मंग्ला माथो जाखो मंग्ला माबा मोनसे माने फैसा नुबायमोनलै आं आसोल बहाय जाम्बा बै थारुन माहाजोननि मोसौआ दानि खालामनायसो होनबा नोङो बेखौ दा बोथोर नांगौ जाबाय 2000सो मोनगोन खोमालै संग्ला 2000ल' मोनो जाम्बा 60,000 मोनगोन 60,000सो मा 2000ल' मोनो आसोल 60,000 मोनगोन 60,000 माथो उनाव नायो बिदिब्ला रावबो गैया संग्ला फैदो रावबो गैमारासो नाब्लाबो हा बहा थांखो मोसौ लायनांसिगौमोन मोनाबायबो नालाय बबाव थांखो बियो बहा थांमारखो बेलाय नालाय बाबाय देवनि गिलास लाबोदो गांजोबलायबाय आङो एकदम उन्दुना सिखारनानै नै आब'दैया मा बाव हा बबाव थांनायमोन नोंलाय दहायनिफ्रायनो मोसौ लायनो नोंखौ नेगासिनो आङो बारियाव माबा गय बिफां बायना दंमोन दाख्लै बारहुंखाजों बेखौनो बोखांदोंमोन आं दे आबौ जेबो नंला मोनाबायबो सानबा हाबसिगोन नों मोसौखौल' लाना फैग्रोदो थां थांदो न'आव न'नि खामानि मावनो थां मोसौआ गैया माथो थोत्तोरियाव थांखो माहाजोनजों फैजाथारगोन माथो आं बापरे ओरैसो गुलाना थांनो नामारा नायनि र'
बोरै मालिकजों फैजाथारगोन बहा थांखोरा Abou, abou. Oi, abou, oरै sang नै, बारिखै ओरै फै. हाग्रा खामनाय एसे. मा जाखो आबौ? आबौ दहाय मोसौ खाहैनाया मासे गैयाना हाब नों मोजां दोनदिया खोमा. नागिरदोंमोनलै नों मोजां जायाखै बे बबेबा थांबाय बे गुनानै थां नागिर बिदां मोना थाया जानांगौ मोजां जाबासो बिदि जायोना नायनि र' जागोन दे अखाबो हाबाय थायो दैयाबो एकदम जावखावना हराबा हाग्राया बारा